tshab ntuj li os ib yam tsoom me kwv tij neej tsa, hais rau nej Hmoob, hais rau nej Hmoob, yav ntuj puag thaum ub peb nyob koom teb nyob koom chaw, peb ua neej los ntev niam txiab puas xyoo na. Hmoob, Hmoob. Hnub no yog lub 5 hlis vas thib 3 xyoo 2025, nco thiab tshua txog noj qab nyob zoo, nco thiab tshua txog rau kuv haiv neeg Hmoob ntsuag no. Hmoob tsis muaj teb chaws, Hmoob tsis muaj niam tsis muaj txiv, Hmoob dua kua muag si. Hnub no kuv muaj lub npe hais tias vim Hmoob tsis muaj txuj, Hmoob thiaj raug luag tsuj, vim Hmoob tsis muaj ci, Hmoob thiaj raug luag tsim. Ntawm no nyab xeeb kab ntsab hais txog Hmoob lub neej yav pem suab yav tag los lawm. Ntawm no kuv Tub Fwj Kuab ntu xov tooj cua Hmoob cia siab, cia siab hais tias ib tsoom leej Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no nej yuav tau txais kev kaj siab lug. Nyob rau hnub no yog tim peb no tshav ntuj nrig, lub caij tim peb no tam sim no tshav ntuj nrig sawv ntxov, nej huab cua txias zias, nej noog ya zom zaws, twb yuav txog lub caij nim no ntuj so los twb txog lawm thiab. Lub caij no tim peb no muaj ob lub caij peb lub caij xws li ib lub caij ntuj nag, ib lub caij ntuj qhua hu ua xav mawm, ib lub caij los daus los xib daus npu. Hais rau nej Hmoob paub hais tias peb Hmoob khiav ntuj Tuam Tshoj los nyob rau Sov Tshoj teb, los nyob rau Thaib teb, nyob rau Meskas teb no ntau qhov txhia chaw lawm. Vim Hmoob tawg tshwj mus nyob puv ntuj puv teb, vim teb qho Hmoob tsis muaj teb chaws, cov nyob Suav teb los raug Suav ntxub Suav nto. Thaum nyob pem Suav teb ua raug Suav sib ntaus sib tua, Suav thiaj ntxias peb vaj Hmoob tau tuag tas, peb Hmoob thiaj khiav pem mus nyob rau nrad. Peb Hmoob yog ib haiv neeg tsawg tsawg thiab, peb tsis muaj kev txawj ntse, peb tsis muaj kev kawm, peb nrog Suav sib ntaus sib tua. Raws li hnov tej laus hais tias, thaum ub Hmoob nyob Suav teb, Hmoob muaj niam muaj txiv, muaj huab tais Hmoob, Hmoob tuav vaj Hmoob mas kej heev thiab tshaj lij, nrog Suav sib ntaus sib tua, Suav yeej tua tsis tau li no nawb. Ces nim no Suav tua tsawg luag tua tsis yeej Hmoob tus vaj Hmoob li, ces Suav thiaj ntxias poj niam, thiaj kom poj niam ib poj niam zoo nkauj tuaj ntxias tau muab tua pov tseg lawm no na. Es nim no ces peb Hmoob thiaj tsis pub poj niam ua nom no na. Tos vim no, tos tiam no peb Hmoob tsis pub poj niam ua nom ua tswv, poj niam siab phem. Thaum ub Suav ntxias poj niam tuaj ntxias peb cov thab coj Hmoob tua tag, raws li hnov lawv piav xwb os, hnov tej laus piav xwb os, tsis paub muaj tiag na, hnov lawv hais tias thaum ub huab tais Hmoob keej keej ces tshaj lij heev ces Suav tua tsis tau li ces ntse heev na, ces Suav tuaj tua tsawg zaus tua tsis tau Hmoob tus vaj na ces muaj ib hnub Suav thiaj kom poj niam zoo zoo nkauj tuaj mus ntxias thiaj tau tua lawm no na. Ces thiaj muaj ib lo lus hais tias txiv neej ntse ncuav tog poj niam qhuav quav, txiv neej hluas lig tog poj niam o ceg no lawm. Ces hais nej paub hais tias ua neej nyob tus txiv neej yuav nyiam txawj ntse muaj nyiaj npaum li cas los yog hais tias poj niam ntxias kawg tuag thiab no yeej tsis ntse no na. Tos vim hais tias hnub no muaj ib txhia poj niam dag tau txiv neej nyiaj siv mas vim hais tias poj niam zoo zoo nkauj ces poj niam kawg muab poj niam lub nceb rau yus, ces thaum yus muaj nyiaj ces kawg zoo siab xwb. Ua neej nyob koj yuav nyiam muaj nyiaj nplua nuj npaum li cas los yog koj tsis muaj lub poj niam lub qhov quav rau yus kov no yog yeej tsis laib poj niam pw na. Ua neej nyob koj txoj sia tseem ceeb thib ib, txoj kev hlub nrog niam txiv pw ua ke, niam thiab txiv pw ua ke, niam thiab txiv qab chaw yog txoj kev hlub npawb ib. Qhov npawb ob yog koj cov nyiaj yuav pab koj lub neej yav tom ntej. Qhov peb koj lub neej muaj poj niam me nyuam nrog koj nyob ua ke thiaj sov siab. Ua neej nyob yuav tsum muaj ob peb yam ua ke thiaj ua neej nyob tau nawb mog. Hais rau nej paub hais tias ua neej nyob yuav tsum muaj tus poj niam tus txiv nyob ua ke thiaj nyob tau ua ke. Nej puas pom hais tias lub ntuj tsim ob niam txiv nquab nyob ua ke, muaj tus niam muaj tus txiv nquab, muaj tus niam noog tus txiv noog ua ke thiaj li nyob ua ke tau sib hlub nawb mog. Yog hais tias tsis muaj tus maum noog muaj tus txiv xwb, tsis muaj cov qe, yuav tsum muaj ob niam txiv ua ke thiaj muaj lub qe nawb mog. Yus ob niam txiv nyob ua ke, pw ua ke, cov kab me nyuam thiaj los sib tov thiaj li daug tau me nyuam thiab no na. Txhua yam nyob ntiaj teb no yuav tsum muaj poj niam xwb os. Muaj poj niam muaj txiv muaj tus hlub nyob ua ke nrog nraim yus, txawm yuav txom nyem noj qab noj tsuag los yus ob niam txiv sib hlub lawm ces yeej noj qab xwb. Yog yus muaj qab noj npaum li cas los yog hais tias tus poj niam nim no tsis muaj nrog yus noj ces koj noj mov los yeej tsis noj qab li na. Ces hnub no kuv Tshuab Vaj ntu xov tooj cua nyob Amelikas thov xa tsab xov no rau nej paub hais tias ua neej nyob koj yuav nyiam txawj ntse, tsav nyob hoom tsav luv mus saum ntuj los tshuav tus poj niam nrog yus nyob nawb mog. Hais rau nej paub hais tias lub ntiaj teb no poj niam Hmoob zoo nkauj npaum twg los yog hais tias koj tsis muaj tus poj niam nrog koj nyob ces tseem koj yuav nyiam muaj nyiaj nplua nuj los tsis zoo nawb mog. Hnub no ua neej nyob yog kom paub hais tias koj lub neej zoo li cas, koj yuav tsum muaj tus poj niam nyob ntawm koj ib sab xwb thiaj li nrog koj nyob tau ua ke. Koj pom lwm tus poj niam zoo nkauj koj yeej ntshaw los mas, tab sis yog lawv tus ne tiag. Ces ua neej nyob nyiaj txiag muaj nqis thiab ob ntawm koj txoj kev hlub, koj txoj sia, koj cov nyiaj, koj tus poj niam, koj cov me nyuam, koj lub vaj lub tsev, yog koj lub neej nawb mog. Nej ob niam txiv yuav nyiam txom nyem thiab yuav muaj li cas los yuav kom nej muaj kev ncaj ncees rau nej tus kheej xwb. Thaum nej sib hlub lawm, txawm nej yuav noj qab noj tsuag los noj tau ua ke. Nej puas pom hais tias tus lau qaib thiab tus poj qaib nyob ua ke, tus lau qaib raub kab tus niam noj, tus poj qaib pw qe lawm, tus lau qaib twb mus nrhiav kab rau tus poj qaib noj ne tiag. Nyob rau ob niam txiv noog na, es ua qe rau saum ntoo na, tus niam puag me nyuam na es tus txiv nqa kab rau tus niam noj na, nej paub los yog? Ua neej nyob yuav tsum muaj poj niam na, muaj poj niam muaj txiv nrog nraim yus mas thiaj zoo na. Koj muaj nyiaj npaum li cas, koj tsis muaj poj niam ces luag saib koj tsis tau nqi na. Thaum koj mus tawm rooj plaws, tus poj niam nrog nraim yus ua ke, cob xub ntxiag luag tias ab yam ntawd poj niam zoo na, peb txhob thuam nws ob no na. Ua neej nyob yuav nyiam zoo nraug npaum twg los yog koj tsis muaj pob nyiaj, koj tsis muaj kev hlub, tsis muaj nuj nqis thiab, koj yuav tsum muaj peb yam. Yam ib, koj yuav tsum muaj txiaj muaj nkawm nrog koj nyob ua ke. Koj muaj me nyuam, muaj lub neej, koj muaj lub tsev muaj lub tsheb, muaj noj muaj haus, koj thiaj tsheej ib yig neej na. Ib tug txiv neej yuav nyiam zoo nraug txawj ntse, muaj nyiaj nplua nuj, muaj nyiaj muaj kub npaum cas, tus poj niam tsis muaj ces ncaj tias luag ntsia nws qis na. Hnub no kuv hais rau nej paub hais tias kuv xav kom kuv muaj ib poj niam nkauj kawg tiag tab sis tsis muaj ne. Ces yuav cas no nej muaj nej kuj sib hlub ne. Es hais nej paub hais tias tus neeg muaj poj niam zoo nkauj, muaj nyiaj muaj kub, tus ntawd muaj koob hmoov na. Es hais nej paub hais tias ua neej nyob yuav tsum paub hais tias koj tus poj niam muaj nuj nqis rau koj npaum li cas, koj txoj sia muaj nuj nqis rau koj npaum li cas. Tsis txhob xav hais tias koj tus poj niam tsis muaj nuj nqis, neb ob niam txiv muaj nuj nqis ib yam nkaus. Thaum koj ib tug muaj mob muaj nkeeg lawm, koj tus poj niam koj tus txiv yog cov hlub koj. Thaum mob pw hoo maum kho tsev kho mob lawm, tus nqa mov koj noj, ua kua dis koj noj yog koj tus niam tsev xwb mog. Tsis muaj ib tug neeg twg yuav nqa kua dis koj noj, yuav nqa mov koj noj. Thaum koj mob pw hoo maum lawm, koj cov ntxhais cov vauv koj cov me nyuam hlub koj. Tus thib ib koj tus poj niam yog tus hlub koj, tus thib ob koj cov me nyuam nkaus xwb ne. Tus qhua tsis nqa ib zaug li na mog. Thaum koj mob mob yuav tuag pw hoo maum lawm, tus yuav hlub koj, yuav plhws koj lub qhov muag, yuav hlub koj, Muab dej ntxuav koj muag ntxuav ko taw, koj tus poj niam nkaus xwb nawb mog. Hnub no kuv Tswb Meej los yog Tuab Fwj Kuab ntau xov tooj cua zoo siab tuaj ntsib koj nawb mog. Kuv ib tsoom Hmoob, txawm nej nyob qhov twg lawm los kuv tsis paub. Hnub no kuv ntau xov tooj cua Hmoob cia siab nyob Meskas, kuv muab lub npe hais tias Hmoob Pham Kiab no nawb mog. Kuv Hmoob Pham Kiab tau ncaim hauv Nplog teb tuaj. Thaum ub peb nyob rau Nplog teb, peb nyob pem Phuv Npiab lub zos Pham Kiab zos Hav Tais nawb mog. Kuv thiaj muab lub npe hu tias Hmoob Pham Kiab no na. Nej pom kuv lub npe Hmoob Pham Kiab ces yog kuv nawb mog. Kuv muab lub npe hais tias Hmoob Pham Kiab no vim tias thaum ub peb nyob rau Nplog teb, peb ua cob fab nyob pem hav zoov hav tsuag, peb nyob pem taw Phuv Npiab, peb nyob zos Pham Kiab zos Hav Tais, nyob puag pem roob siab siab xwb. Peb nyob txom txom nyem, peb noj mov kuam noj mov qos xwb, ua teb yeeb rau pem teb, muaj dab muaj tsov peb ua liaj ua teb noj xwb. Peb thiaj li muab lub npe hais tias Hmoob Pham Kiab no nawb mog. Ntawm no kuv xav kom nej sawv daws cov ua niam ua txiv, ua txij ua nkawm los ho muaj kev sib ntseeg siab. Lub caij ntuj no tuaj lawm yuav ob niam txiv pog taw sov, tej tsis no no neb ua siab ntev ntev nawb mog. Txawm nej yuav muaj nyiaj tsis muaj nyiaj los kuv tsis paub. Kuv xav paub hais tias ua li nej cov niam txiv, nej puas sib haum thiab? Niaj hnub no kuv hnov txog tej khub niam txiv sib nrauj sib tso, sib cav sib ceg nyob rau saum YouTube Facebook ua rau kuv mob hlwb thiab. Kuv xav kom nej Hmoob no los yuav tsum muaj kev kawm na, ces txhob muab tej me nyuam nim no ua kev txom nyem na. Tej khub niam txiv sib nrauj sib tso cia tej pab me nyuam nyob ob tog, sib nrauj sib tso lawm tej me nyuam nyob ob qho mus los li ntawd nyuaj cia me nyuam siab. Kuv pom mas kuv tu siab kawg. Yog paub hais tias nej ob niam txiv sib nrauj na, thaum ntawd nej kuj txhob sib tham, nej kuj txhob sib ua ke. Yog mus nyiam es thiaj muaj cia me nyuam, thiaj tsis khuv kev cia me nyuam ua neej nyuaj nyuaj rau nej. Es thaum ntawd nej yuav tsum sib hlub, nej thiaj yuav tsum sib hlub kom txog hnub kawg. Es paub hais tias yog sib nrauj muab cia me nyuam ua nyob txom nyem ntsuav rau ub rau no ne tiag, muab me nyuam ua ob tog ne tiag. Niam nyob niam ib qho, me nyuam nyob niam nyob nrog txiv ib ntus nyob qhov nyob qhov ua rau kuv nyuaj siab ne tiag, ces kuv xav kom nej txhob ua li ntawd. Thov nej tseg txoj kev uas nim no pheej sib nrauj li no, kuv ntxub dhau thiab mog Hmoob. Ces hnub no hais rau nej paub hais tias kuv thov kom nej Hmoob yuav tsum ua neej zoo thiab tsis txhob ua rau lub neej, ua rau luag paub yus lub neej. Nim no peb Hmoob muaj ib txhia kuj muaj nyiaj muaj noj muaj haus lawm thiab, kom nej xyaum tsim txiaj txhob mus nrog luag haus cawv haus npias haus luam yeeb, coj kom zoo, tu siab khwv noj khwv haus thiaj muaj nyiaj muaj noj muaj haus, muaj tsev nyob, kwv tij neej tsa thiaj tuaj saib neb. Thaum neb muaj dab tsi lawm kwv tij neej tsa zej zog phooj ywg nyob tom tej thiaj xav tuaj koom neb. Thaum neb muaj noj muaj haus lawm, kwv tij neej tsa phooj ywg thiaj xav tuaj xyuas neb. Yog neb ua ib qho tsis zoo ces luag ntshai neb, luag tsis tuaj saib neb os mog. Peb ib tsoom Hmoob hnub no tuaj ntsib nej no xwb os mog. Thaum kawg no thov kom nej tau txais kev nyob zoo xwb. Txhob xav li cas rau kuv ua kwv ua tij, kuv nco ntsoov tias muaj nej. Hnub no kuv zoo siab tuaj ntsib nej li no xwb os mog. Txhob xav tag txoj kev nyuaj siab, txhob xav tag yav tag los lawm ua rau koj mob hlwb. Vim hais tias ua neej nyob, peb nyias muaj nyias txoj kev xav, peb nyias muaj nyias txoj kev ua neej, ib tug zoo tsis npaum ib tug. Tej zaum muaj tej yam koj kuj paub dua kuv, muaj tej yam kuv paub dua koj. Sib paub sib qhia kom ua neej zoo xwb, tsis txhob xav hais tias koj tus kheej tsis muaj nuj nqis, kuv tsis muaj nuj nqis, koj tus txiv koj tus neej kuv tus kheej muaj nuj nqis ib yam. Tus ruam tus ntse los nej tsum saib xyuas ib yam nkaus. Yog neb ob niam txiv, neb ib niam txiv ua neej zoo lawm ces muaj noj muaj haus, muaj tsheb tsav, muaj tsev zoo nyob lawm, thaum ntawd niam tais yawm txiv thiab dab laug yawm yij los tuaj xyuas neb, lawv mam cog vam khom neb, yam twg lawv tsis muaj lawv vam neb pab los thiab xwb nawb mog. Hnub no kuv ua kwv ua tij tuaj qhuab ntuas nej no xwb, tej zaum nej yuav paub dua kuv, tej zaum tej qhov nej paub tsis txog kuv paub txog. Txhob xav tias kuv ruam nej ruam nawb mog, peb ntse ib yam peb ruam ib yam xwb. Thaum kuv muaj noj muaj haus lawm kuv hu nej, nej tuaj koom kuv, ho thaum nej muaj noj muaj haus lawm nej hu kuv, kuv tuaj koom nej. Tuaj pab nyiaj tshav ntuj, tuaj pab ib dag pab zog, pab nyuag pab tej, pab kev ua noj ua haus rau nej. muaj kev ib siab ob qig, muaj kev sib koom tes. Txawm kuv tsis muaj los kuv tuaj nrog nej nyob rau hmo, tuaj koom nej ua noj ua haus xwb yeej zoo lawm. Neb muaj ib tsoom me Hmoob, thaum kawg no thov kom nej ib tsoom phooj ywg nyob kev deb kev ze los ho sib hlub sib hwm thiab ua Nplog ib tug nas twm ib tug thiab. Tsis txhob ua neeg tuaj khaum, tsis txhob ua neeg qia dub. Ces hnub no tuaj ntsib nej no xwb mog, sib ntsib dua. Bye bye nej os. Ntawm no kuv yog ua tij laug Tsuas Meej nyob Meskas, sab qaum teb no mog. Zoo siab hnub no tuaj ntsib nej no xwb. Thaum kawg no thov kom nej cov niam txiv los ho sib sib hlub, mus qhov tuag ob leeg mus ua ke, noj ua ke, ib lub txiv tsawb, ib leeg noj ib yam, muaj lub qe, muaj ib lub qe, ho yus ob niam txiv noj ib lub qe, muab dam ob leeg noj ib yam, noj ib yam, tus noj ib yam xwb yeej tsau plab lawm. Tua ib taug qaib nej noj tsis tag, tej me nyuam nrog nej noj thiab. Ua ib qho nqaij xyaw zaub ntsuab los nej yeej noj qab kawg li thiab nawb mog. Li ntawd nawb mog, sib ntsib dua, npais koj, ua tsaug nej mloog kuv nawb mog. Hnub no kuv xav tuaj cuag YouTube tuaj ntsib nej no xwb. Kuv Hmoob Pham Kiab zoo siab rau nej tuaj saib kuv mloog kuv nawb mog. Lwm niaj lwm daus lwm hmo kuv piav dab neeg nej mloog, nyob nyob ntsib cov laus txawj piav dab neeg, kuv mam thov lawv piav dab neeg nej mloog thiab nawb mog. Niaj hmo niaj hnub no kuv tsis muaj sij hawm mus thov cov neeg txawj ntse tuaj mus hais lus rau nej mloog. Yog nyob nyob kuv muaj nyiaj muaj phooj cua, muaj computer, kuv mam tuaj xov xwm nej mloog nawb mog. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg txawj ntse es yuav tuaj piav xov xwm rau nej, tiam sis thov zam txheej thiab. Nyob nyob muaj sij hawm kuv mam thov cov ntxhais cov Hmoob uas zoo nkauj zoo nraug tuaj mus piav xov xwm thiab tuaj mus piav nim no keeb kwm nej mloog thiab, kom cov laus txawj dab neeg tuaj piav nej mloog thiab mog, ua siab ntev na. Tos vim tias kuv tsis los hais dab neeg rau nej mloog thiab kuv tsis los kaw lus nej mloog vim tias kuv tsis txawj. Kuv kuj ruam rawv thiab kuv tsis muaj kev txawj ntse dab tsi, kuv thiaj li hnub tuaj qw saum no xwb, thov zam txheej. Yog nyob nyob muaj sij hawm mas kuv yuav thov cov poj niam uas txawj dab neeg txawj kwv txhiaj txawj hais txiv xaiv, txawj hais soob hais kos tuaj hais keeb kwm rau nej mloog, vim kuv tsis muaj sij hawm thov cov rau nej mloog, thov luag los luag yuav nyiaj xwb, vim kuv tsis muaj ib pob nyiaj yuav mus nrhiav luag tuaj hais rau nej. Kuv txawj li cas hais rau nej mloog li ntawd xwb. Kuv xav kom cov ntxhais cov tub tuaj piav rau nej mloog kawg, tab sis vim kuv tsis muaj sij hawm kom lawv tuaj piav rau nej, lawv ua laj ua kam, lawv muaj noj muaj haus, lawv muaj kev nyuaj siab, lawv yuav yuav me nyuam nqi los kuv tsis muaj me nyuam nqi rau lawv, yeej tsis thov lawv xwb os mog. Hnub no kuv xav tuaj cuag tuaj ntsib nej no xwb os mog. Leej twg xav mloog dab neeg mus mloog ntawm Ntsuab Dwg Vaj, Ntsuab Dwg Vaj txawj piav dab neeg heev nawb mog. Leej twg txawj piav dab neeg tuaj piav ntawm kuv no thiab. Zoo siab txais txais nej nawb mog ib tsoom Hmoob. Ntsuab Dwg Vaj yog ib tug neeg txawj piav dab neeg kawg nkaus li, nej mus mloog ntawm nws nawb mog. Nyob nyob muaj sij hawm muaj nyiaj muaj peev xwm muaj kev txawj ntse, kuv mam kom cov thawj coj cov neeg pab qab hau tuaj mus piav rau nej mloog thiab, mas kom cov ntxhais uas txawj kwv txhiaj tuaj hais rau nej mloog thiab nawb mog, ua siab ntev. Niaj hnub no kuv tsis los hais rau nej mloog vim tias kuv tsis muaj kev txawj ntse dab tsi hais rau nej mloog thiab kuv kuj tsis txawj hais dab tsi. Kuv los piav pem me ntsis rau nej, yuam kev me ntsis os, thov zam txheej nawb mog. Es nim no nyob nyob pom cov laus txawj keeb kwm txawj kwv txhiaj, txawj dab neeg mas thov tuaj piav rau nej mloog thiab, vim kuv tsis mus thov vim tsis muaj cov laus thiab. Cov laus xiam tag ces tsis muaj tus txawj piav keeb kwm nawb mog. Peb Hmoob cov laus laus thaum txawj txawj piav dab neeg ces tsis muaj lawm na, tsawg tsawg tus xwb os. Ces thov luag tuaj hais los koj tuaj muab me ntsis pab tshaj rau luag thiab, thiaj li tsis muaj nyiaj nrhiav lawv thiab. Lawv kam hais kawg mas tiam sis mas koj tuaj muab peb duas puab li yuav dej haus ne tiag, ces thiaj li tsis thov xwb os mog. Nyob nyob muaj yam twg kuv mam thaij nej saib, nyob nyob yam twg zoo kuv mam tso rau hauv no nej saib. Ib hmo ib hnub kuv muaj sij hawm kuv mam los thaij dua nej saib thiab, mam thaij tag mab xaj nej saib, kuv mam mus thaij tej nyuag roob hav, tej nyuag nroj ntsuag los tej nyuag kev lom zem rau nej mloog saib, rau nej pom no na. Nyob nyob muaj sij hawm kuv mam mus thov tej yam thaij kom pom rau nej pom thiab no nej mog. Tej zaum nej kuj los tos thiab, Tej zaum nej kuj tsis tau thiab, nej ua dhuav kuj muaj thiab, vim kuv tsis muaj yam rau nej saib, nej thiaj li tuaj saib kuv xwb. Yog kuv muaj kev txawj ntse, kuv txawj hais xov xwm ces nej yuav tau mloog thiab. Kuv tshooj no tsis yog tau nyiaj kuv hais dawb xwb os. Lwm tshooj mas luag yuav nyiaj, luag yuav nyiaj los ntawm YouTube na mas luag thiaj ua lag ua luam na. Kuv tshooj no kuv tsis ua lag ua luam, kuv hais dawb xwb na mog. Ces kuv tsis tau nyiaj qhov twg los ne, kuv kuj txom nyem thiab, kuv kuj tsis muaj YouTube thiab os. Kuv muab kuv tej nyiaj yuav ntaub yuav ntawv coj los hais lus rau nej mloog thiab yuav nim no tej nyuag duab tej nyuag ntawv coj los sau hauv no thiab coj los nrhiav tswv yim rau nej xwb, thiaj li tsis hais rau nej paub xwb. Yam twg thaij tawm mas thaij rau nej saib, yam twg zoo thaij tawm mas thaij rau nej saib. Nej mog, yam twg kuv muaj tswv yim zoo cas piav rau hauv no rau nej mloog, tsis muaj los nej ua siab ntev tos thiab nawb mog. Kuv Tshuab Vaj Tub Huj Kuab xav hais tias nej tsis xav cov kuv thiab. Nyob nyob muaj tej yam zoo kuv mam tso rau, ib hnub muaj yam twg zoo mam tso rau nej saib ntev mus. Ho tsis muaj lawm los ho tsis tso kuv tsis paub thiab no nawb mog. Li ntawd xwb os nawb, npais nej os. Nyob zoo nej lawm, thov lam txheej nawb mog.